Abu yang geutanyoe muliakan dan kepada seluruh gurée bandum yang ulôn tuan peumulia. Bacut bak ulôn Abu na peurtanyaan, secara pandangan geutanyoe Ahlu Sunnah wal Jamaah, na di antara saudara geutanyoe yang mengikrarkan syahadat, di antara laén, "Asyhadu an la ilaha illallah," selanjutnya, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kemudian na tambahan, "Asyhadu anna Aliyau waliyullah." Kemudian setelah syahadat seperti demikian, geutamah lom dalam bacaan, "Abra'u ilallahi min Abi Bakrin wa Umara wa Usmana wa Aisyata wa Hafsata wa jami'i a'da'i ahlil baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa alih." Nyang jeuet keu peurtanyaan dari ulôn tuan bak Abu, ketika na lafaz nyang geuikrarkan, "Abra'u ilallah min Abi Bakrin," sampai abéh, nyan ureuëng nyan na terlepas daripada Islam secara akidah geutanyoe. Lagée nyoe pertanyaan, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Mudah-mudahan ata Abi tanyong, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan saboh poin untuk mengakui anda amantu billah dan amantu bima qalallah. Kemudian, "Wa asyhadu anna ulen waliyullah." Na kaitan ngon nyoe? Hana kaitan ngon nyoe. Meunyoe droeneuh nyan nyoe wali, tutoe nyan na salah, nyan pih hana salah. Jadi jih kon saboh karang nangko. Kon saboh karang beuna lhée peue baru sah nangko. Di lôn tuan nangko. Ha, dia kon asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa asyhadu anna umpama Teungku Pulen waliullah. Tapi kheun Teungku Pulen waliullah itu göt. Meunyoe kuliah droeneuh nyan nyoe nyan. Tapi kon harôh meuikat ngon satu daripada dua nyang ka dikheun. La ilaha illallah, Junaid Baghdadi waliullah. Jeuet na keuh? Jeuet. Tapi peue nyan makna jih? Kon na keuh? Taakui sagai. Tapi kon saboh paket. Kemudian Abu, bacut treuk bak kheun, "Abra'u ilallahi min Abi Bakrin wa Umara wa Usmana wa Aisyata wa Hafsata wa jami'i a'da'i." Ya. Ya. A'da'i ahlil baiti Rasulillah. Wa jami'i? Wa jami'i a'da'i. A'da'i? A'da'i ahlil baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa jami'i a'da'i ahli baiti. Kiban makna nyan? Meunyoe taboh makna, lôn peuleupah droe daripada pengakuan Abu Bakar dan Umar dan Utsman dan Aisyah dan Hafsah dan sekalian musoh-musoh ahli rumoh Rasulullah. Ureuëng nyoe keuna paké. Nyoe apa? Keuna paké dua pihak, ya. Aisyah ngon pihak Ali keuna paké. Nah. Di teungku nyan peugah, "Ilôn hana nyeupue tangan." Nyoe. Nyang keuh. Ureuëng nyoe dua na beurmusuhan, ilôn hana lôn nyeupue tangan. Toh nyang beutôi, toh hana, lôn hana teupue. Nyan menyatakan untuk tanzih droe. Hana geukheun Ali beutôi, Aisyah salah, hana geukheun Aisyah beutôi nyoe salah. Karena bandua ureuëng nyan itu ureuëng kira-kira jih mujtahidin. Jadi kon kira-kira nyan ureuëng musoh, ureuëng nyan dua na beurmusuhan. Di lôn hana lôn nyeupue, nyan toh lawan, nyan toh kawan. Di lôn mudah-mudahan meunan makna nyan. Kon keuneuk peugah jih lawan. Kon keuneuk peugah nyan musoh. Contohnya hana nakui nyan, teungku nyan musoh. Ha, pakri cit sama dengan di jih, nyoe han sama dengan keu musoh pih meurumpok rahmat, nyoe hai tem nangko. Tapi kri cit, bandua peue nyoe di ureuëng nyoe satu pihak, kedua pihak nyoe geuanggap-anggap satu kawan, satu lawan. Di lôn tuan, di nyang laén nyang toh teungku nyang beutôi, lôn peuleupah droe. Bacut Abu. Jadi makna abra'u nyan kon peugah droe dalam pengakuan, hana rôh gobnyan dalam mengaku nyan, siapa nan? Nyan keuh di droeneuh nyan hana neujampu nyang toh lawan toh kawan. Walaupun ureuëng nyan dua geuh na lawan, na kawan. Nah, ketika seperti demikian ikrar daripada mereka itu, berarti nyan na terlepas geuh nyan daripada Islam. Nyang toh? Kalau mantong sebut. Han. Sama dengan droeneuh nyan hana neukui ureuëng nyan salah satu daripada dua. Ya. Tapi droeneuh nyan hana campur tangan toh nyang salah, toh nyang beutôi. Nyang toh siblah beudah. Tapi Aisyah ya, Ali ya. Tapi droeneuh nyan teungku ho prinsip, ho droeneuh dong droeneuh, lôn abra'u. Meunyoe basa geutanyoe jinoe nangku, hana tameupolitik ngon politik nyoe politik, peue cit politik jinoe politik hana meupolitik nangku. Hana saho pih. Padahai ureuëng nyoe dua geuh pasti na. Di ulôn tuan mudah-mudahan nyan sang makna. Berarti masih tetap. Nyo. Ada kadang nyoe jinoe kana nyoe, nyoe dua droe teungku nyoe meunoe kan, ilôn hana nyoe peutangan, han turi dah beutôi ya. Glah droe na. Nah. Nyang jeuet keu peurtanyaan bak ulôn tuan, bunoe geutanyoe dalam belajar ilmu tauhid nyoe bahwa fardhu ain untuk mengetahui dalil ijmali. Lagée contoh, miseue Allah meusifeuet ngon wujud, dah dali na Allah, na alam nyoe, nyan dali akal. Kemudian bila tameudali ngon ayat Quran, teuh dali na wujud, teuh dali na baqa, teuh dali na mukhalafatuh lil hawadith, meuseu tameudali ngon ayat Quran, "Laisa kamitslihi syai'un." Nyan peue mantong dalil ijmali atau sudah masuk dalam dalil tafsili? Watée tameudali ngon ayat Quran. Ya. Nyan sagai Abu. Ya, sudah. Di ulôn tuan sang-sang teuh dali na Allah Taala na meututoe, "Kallamallahu Musa taklima." Teuh dali Allah Taala na deungoe, "Wa huwas samiul basir," dan seterusnya nangku. Di ulôn tuan, di nan mantong dali ijmali nangku. Sabab gohlom lé kalimat "Wa huwas samiul basir" hana tunyok keu Tuhan na deungoe dan na keumalon. Karena nyang na dalam Quran, "Wa huwas samiul basir." Nyang na sami'un, sedangkan sam'i hana nangku. Lam kitab sama'. Lam kitab 20 kan sama'. Sama', basar, kalam. Lam Quran kan sama', sami'un. Lam Quran kan basir, kan basar, basirun nangku. Dengan kalimat jih, sah keu dali nyoe, keu dali jih, dan peugah keu dali nangku. Oh, nyan hana tu'oh lé. Ha, hana ék li nangku. Hai takrir kheun. Ha. Na tingkat takrir nangku. Karena nyang geupeugah sami'un, setiap sami'un itu pasti na sam'in. Ya kan? Meunyoe sami'un ka na sam'un, tapi ada nyang laén nangku. Sami'un gobnyan nyang deungoe. Meunyoe ka takheun zat Allah, zat nyang deungoe, na tialok teuma Tuhan hana sifeuet deungoe nangku. Leubeh lah meusti na nangku. Barô kheun sami'un adalah seubut sam'i. Meunyoe nan Allah Taala ka geuakui keudroe lôn sami'un, seakan-akan bék ka nyang laén na sam'i bak lôn, bék nyang laén nangku. Ha, nyan ka ék takrir kheun. Ha, nyan ka jeuet. Ha. Bacut sagai Abu, dalam kitab-kitab tauhid le gunakan yaitu kata-kata Jalla wa Azza. Dit nyang gunakan pemakaian lafaz Azza wa Jalla. Hona mantong Abu. Kalimat tersebut adakala Jalla wa Ala, adakala kan meutuka Jalla wa Ala. Hal nyan macam tu Azza wa Jalla nangku. Ya. Maksud tu ta'ala Allahu an. Jadi semua itu adalah kan keuneuk meuceukat sawo Allah nangku. Sawo Allah Taala nyan. Jalla wa Ala. Itu sifat. Sawa Allah Taala Azza wa Jalla, itu kan sifat ni. Meugampu dak peugah sifat. Karena lé sifat-sifat tersebut Jalla wa Ala, Azza wa Jalla, itu nyang biasa jih, itu sifat untuk kamal. Teuma teumpat teuh hidup haba nyan di lôn tuan sang-sang nangko. Ilikot nyan tangieng potran. Ilikot Jalla wa Ala deungon peugah peue. Ilikot Azza wa Jalla deungon peugah peue. Biasa meunan nangko. Ta contoh nangko. Teungoh tameusikot, kira-kira jih teungoh tameusikot, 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 tameusikot nangko. Ha. Dan padit boh tanyong nangko. Nyan meunyoe ka geutanyong padit boh, bèk tapike ureueng nangko. Tanyong padit droe, nyan bèk tapike leumo nangko. Muphom ku ka? Hai meunyoe bak leumo hana kheun padit droe, padit boh. Tameusikot padit neuk. Ha, nyan bèk pike kaméng nangko. Ke parang ubeut. Di dalam sang-sang meunan. Tapi dia itu semua sifat, sifat zat. Man potra geusifeuet Allah dengan Azza wa Jalla atau Jalla wa Azza nangko. Ilikot nyan deungon peugah peue nangko. Nyak beulayak deungon peugah sifeuet nyan nangko. Nyan di lôn tuan meunan dan laén tentang makna jih. Kon musti di lôn tuan. Karena bandua-duanya itu Allah menyatakan subut sifat kamal bak Allah Taala. Man ngon sifeuet peue tapeugah, ya, kamal nyan. Sifeuet keulebihan nyan dan peugah bak Allah Taala potra. Deungon peugah likot peue. Deungon peugah Allah Taala neupeugah alam. Allah Taala neupeugah pulen. Allah Taala kira-kira jih. Allah Taala, Allah Taala, Allah Taala bakri. Sama dengan jih deungon nato dumpu Azza wa Jalla hana rugom. Ha. Mudah-mudahan di lôn tuan di antara laén meunan. Tidak menafikan na hikmah nyang laén, karena nyan kan masuk hikmah tang. Pakon ngon sifeuet nyan geupikat zat. Pakon ngon sifeuet lagèe nyan sigoe teuk geusifat zat. Ha, biasa jih zat tersebut adalah zat yang maha tinggi. Maka geupeugah sifeuet dengan sifeuet nyang leubeh tinggi. Kiban tasifeuet. Ha, bicaranya nyang biasa selagi bicara peue zat Allah Taala nyan. Teungoh meuceukat keu peue Tuhan, keu rayeuk, keu carông, keu meugah, keu teuga, keu, biasa sifeuet nyan geuikot deungon kalimat nyan. Bacut Abu bak masalah Ali Qatrin bunoe. Ya. Inan meunyoe tapeugah saboh gampông, nyan gampông lagèe jameun masa awai ataukah gampông lagèe jinoe? Gampông toh, ya? Jadi nyang wajéb meunoe fardu kifayah kurang saboh gampông. Ya. Nyan gampông nyang maksud na gampông lagèe jameun ataukah gampông lagèe jinoe? Ya. Kemudian nyang pat lam kitab Ta'liqat Hilyatul Murid, Syarah Jauhar Tauhid. Bak masalah ahli qatrin, nyan geupeugah meunurot mazhab Malik, karena peungarang nazam mazhab Malik. Kemudian, ibarat Jalaluddin Ad-Dawani neuseubukan lé ulama mazhab Syafi'i, seumeusti jih dalam saboh pada setiap musafah kasar beuna sidroe ureuëng nyang jeuet seuukuran fardu kifayah. Ya. Dan hareuem di ateueh imum neupeukosong jarak kasar ureuëng nyang jeuet seukadar fardu kifayah, sebagaimana hareuem neupeusunyi ukuran musafah adui dari sidroe ureuëng além nyang além deungon syariat. Ya. Di meunyoe taartikan, lagée Abu peugah bunoe saboh gampông, jeuet tapeugah nyan lagée saboh gampông jameun. Sekian. Na labét bak saboh ibarat labét, yaitu lam tieb-tieb saboh musafah kasar beuna sidroe ureuëng nyang ahli tulak syubhat. Tapi tulésan bunoe nyang kana dalam fi kulli nahiyatin dan qatrin, meunyoe meuceukat keu gampông, teubeumakna gampông, nyang toh gampông, nyang toh nyang kana had nyan keuh. Lam gampông nyan kana meukleh huköm jih, meunyoe ka meukleh huköm, likullin hukmuh nyan keuh. Gampông nyoe gampông jih, na mantong saboh, mantong saboh. Sama dengan dua boh nyan satu gampông. Gampông nyoe gampông jih na meukleh, meukleh. Gampông nyoe gampông nyoe, gampông jih gampông jih. Pat meukleh, teukeulon stempel meukleh nyan keuh. Meunyoe ka meukleh stempel keuchik, nyan ka meukleh gampông di tuan nyan keuh. Tapi meunyoe mantong saboh stempel keuchik, cuma saboh-saboh sagoe awaknyan, keudeh tunduk keunoe, nyan mantong saboh gampông. Mantap sapat teuk di satu sisi saboh musafah kasar, tapeugah nyoe saboh gampông. Sama dengan 95 kilo umpama jih, baru meunyoe ateueh meudapat pertama beuna saboh masa. Di lôn tuan sang-sang, sikureueng-kureueng adalah 95. Tapi nyang seumusti jih fi kulli nahiyatin nangko. Ya, bisa jadi takumpulkan dua boh dali nyoe nangko. Jih kira-kira saboh-saboh musafah kasar beuna sidroe, boleh jadi itu aqalluha nangko. Boleh jadi nangko. Ya. Karena bak geutuléh bunoe adalah bak gampông nyang hana mungkin jak troh keudeh nangko. Ha, meunyoe gampông nyang mungkin troh jak keudeh, ha, teuntée nyang keu NH jak, NH itamong nahiyah nangko. Ha, man bak geutanyoe jinoe, tajak keudeh bak gampông jih mungkin. Tapi aturan gampông ka ipok lé tanyoe, tapeutanggong dua pun nangko. Ha, karena meunyoe bak Jumaat teukalon, bak saboh teumpat nyang ka na khusus ka seb adat Jumaat nangko. Na wajéb peudong nangko. Peudong nangko Jumaat. Ha. Kemudian NH cut, tuléh lam kitab sana, "Likullin hukmu." Tiep balad na huköm droe, nyang teuh balad. Ada setiap balad geutanyoe, na hakim syar'i, na hakim syarti, na keudè muamalat. Nyoe jinoe hana peugah lé nangko tanyoe nyang teuh nangko. Saboh lam gampông jak seutôt jak mé nangko. Na keudè muamalat cit nangko. Hakim syar'i ka leubeh hak keu Teungku Imum jinoe. Hakim syarti ka leubeh hak keu cit nangko. Jadi, tapeusaho tanyoe nangko. Bisa jadi sikureueng-kureueng takheun laju saboh gampông sidroe. Toh gampông terkait dengan hukum pedesaan. Kemudian sikureueng-kureueng jih saboh musafah kasar, 90 kilometer beuna sidroe nangko. Jauh daripada nyan han geuidin lé syarak lé, hana meusidroe. Lagèe-lagèe asoe kitab nyoe sempit nangko ka. Sempit ngon kana biasa sikureueng, saboh musafah. Nyoe seakan-akan ka geupeubeuet lé nangko. Peue lom nyang na meuceukat bunoe dua boh, dua macam mazhab nangko. Nah. Hana musti ubeuet, karena meunyoe bak droeneuh nyoe, NH baru kira, bak droeneuh jih, NH baru kira nangko.